Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś będzie krótko. Dziś będzie coś mało wiele o bani. Bania to jedynia. Z tej bani idzie zrobić kupa wiecy. Ba i fajnacki kompot. Idzie ją zaważyć do szklonek, zaloć winem, albo z niej zrobić taką moczkę, co się na nią prawi szodun. Dycki była ta bania na zogródkach na cieszyńskiej ziemi, bo nie trzeba było przy niej kupa robić. Wspominam se, że stareczka dycki, jak już wyciągli ten postrzodek z bani, to dycki se niechali nasiona. Potem ich dali na taki stary Zeitung, ku kachloku, a na jor zazik wrazili do ziemię w zogródce. Potem tą próżną banię wyciepali na plac kurom, a one z niej jeszcze wydziubały to, co stareczka nożem nie wyrzazali. Ale srandysta Stazik rostą próżną banię wzięli z placu, wyrzazali w niej dwie dziury na blyszcze, a jedną dziurę na kinol. Potem do tego szpatoka postawili pod stromem, a na wielkucnym gnotku, a do postrzodka wrazili świeczkę. Na nawszczywę przyszli starociotka, a jak uwidzieli takiego podciepa na polu za oknem, po ćmoku, to się tak wylękali, że wleźli do starzikowego legiera pod pierzinę. Po niekieре banie poradziły urosnąć taki wielkucne, że ich gazda musieli wieść ku chałupie na tragaczu. Gaździno se takowną banię zakulała dycki ku dwierzom, co by się pochwalić wszystkim babom, kiere ku ni przyszły na nawszczywę. Teraz, jak się robi dożynki, to dycki banie są w tych dekoracjach, bo one dozrzywają w ten czas, kiedy się kończą żniwa. Z bani je przeogromnie dobry kompot. Wspominam se, że go ważyła dycki ciotka Chmielka, a okrom dyni do niego dycki wciepała grzebyczki, kapkę soku z cytryny, a kapeczkę cukru. Jak się człowiek takiego kompotu napił z wielkucnego garca, to po tym się długo nie chciało pić. Mniejsze banie dycki kulały dziecka po placu, a się nimi bawulkały, ale potem stejna musiały ich dać mamie do kuchynie. Ale Rostomili z bani idzie jeszcze zrobić chałupinkę, taką jako widzicie na miniaturce na fotografii. Taką chałupkę, że zrobił moi cerze, kiero ją zaniosła do szkółki. I Rostomili jeszcze nie wiemy, kto w tej chałupce będzie bywał. Można jakieś dobre duszki, kiere się chowają pod smiatokiem w kuchyni. Rostomili, widzicie, że bania to nie musi być Halloween. Bania dycki z nami była. Dycki ją na zogródkach gaździny posioły i taki straszoki z bani się robiło już kiesi. I o tym kiesi wyrządzą. To był taki tak zwany cieszyński Halloween. Jak wpiszecie na moim kanale Cieszyński Halloween, to tam coś ich o tym wyrządzą. Stawiało się taki roztomańte wieca, świeczki, a tak dalej do okien. Rostomili, dzięka piękne za posłuchanie. Jak macie radzi moi wyrządzani, to mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał. Dzięka wam piękne, a miejcie się, niech się wądarzy.